bir köpeğin nasıl şey yapıldığını göstereceğiz, kimliğini. Arkadaşlar bunlar 10 TL oluyor. Şimdi bakın köpek, benim bir tane köpeğim var Max diye. Şimdi bu Neriman, Çağlayan, işte Cumhuriyet Mahallesi. Şunlar mesela 3. adım, mesela onlar gibi. Mesela bu da köpeğin kimliği. Şu öteki taraf sahibinin kimliği. Burası da kendi köpeğin adı, mesela Max. Türü köpek, kırma, erkek, kahve beyaz rengi de. Şimdi burada böyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi. Buralar hep boş, gördüğünüz gibi. Bakın işte. Şimdi şunlar kuduz aşısı. Mesela ben köpeğimi yaptırdığımda, mesela veterineri Vural Taş'tı. O yaptı. Burada da böyle bir şey koyacaklar. Kuduz aşısı ise 50 euro. Ben İtalyan'ın şeyinden yaptırdım. Şunları yapmıyorlar mesela. Hayvan kimliği, o ayrı bir şey. Şuraya bir tane imza atmak zorundalar. Bunu da yapıştırdıklarında da sonu geliyor arkadaşlar. Mesela şey yazıyor. Bakın şöyle bir şey yapmışlar. Altına Antalya, Türkiye. Uluslararası kedi ve köpek sağlığı karnesi, pasaportu. İşte 07 Antalya. Biz Antalya ilindeyiz. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Bay bay.